Nunatsinni sumiiffippassuarni orpiit ukioq manna allaanerusumik ikinneqartut Akunnaami pisarnertut ikinneqarpoq. Orpiullumi ikinneqarnissaanut najuuttut ilaat pisarnertut aamma qilanaarput. Orpiit ikittussanngorput qanoq ippa ukioq manna? Suu, qilanaarnarpoq aasiit. Orpiup ikinneq tamatigut qilanaarnartarami aajuna aallaqqaataani ikinneqartarmat. Aap. Ukiorpaalussuit tamanna peqataasarpunga. Aamma massakkut Akunnaamut utoqqaanersanngoraangama kiisa tamakku aamma ulluanguakka. Nuanneqaaq. Orpik kia ikissaneraa Akunnaami meeqqat akornanni makitsissutigineqartarpoq. Maannakkulli aaqqissuisut aalajangersimapput orpik nunaqarfimmi nukarlersamik ukioq manna ikinneqassasoq. Sina nuiaraatillu orpimmik ikitsissusi qanoq ukioq manna orpimmik ikitsissusi? Tupannaasannikuuruttormat uppernanngingajapporluunniit. Soorunami ilissi toqqarsimagavit? Nukarlersaammat Akunnaami. Ikitsisarneq taava qanoq ateqarpa? Suli kuisinngilaq. Orpillu ikinneqareermat juulli inua pisarnermisut puussiaaqqanik agguaavoq. Tamassuma kingorna katersortarfimmi Akunnaarmiut kaffisoqatigiinneranni najuuttut ilaata orpiup nalinginnaasumik ikinneqarnera qujamasuutigaat. Inuit ikittunnguanngornikuupput 50 ataatilernikuugamik aaqqissuissuugut aalajangernikuuvugut. Taanna susimaliippallaanngikkaluarutsigu aamma maani coronartoqannginnerat pissutigalugu. Ajorunnanngimmat taama pisarnitsitut aaqqissuinnarpoq.